sampai selamanya. Hanya Engkau Tuhan. Tak terselami pikiranmu, tak terukur panjang setiamu. Dulu, sekarang, sampai selamanya. Hanya Engkau Tuhan. Ku sembah Engkau, Yesus. Hanya Engkau, Allah di hidupku. Tiada yang lain, hanya Engkau Tuhan. Jackson. Selamanya Kau tetap Allah, walau dunia semua bergoncang, tak tergoyahkan, Kau tetap Allah. Tak terselami pikiranmu, tak terukur panjang setiamu. Dulu, sekarang, sampai selamanya. Hanya Engkau Tuhan. Ku sembah Engkau, Yesus. Bisa dia nang udah gitu maksudnya enak. Iya, hari tuaku. Tapi nanti tiba-tiba panas. Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu, Amin. kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan.
Puria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, marpungu hita sadarion, dada kolan na marningot sejarah, alay laho pasahat nguluta do tuadopan ni Tuhatay, tupa adong do sian hita naron onwaeng na marukil ala niaka panosak ni Portibion, tupa adong na marsahit ni Roha, ala say diuhumi halak na asing ibana. Adong do naholsoan manarihon ngolu tu ari nanaingro. Ali Yesus si Pangulo kami, rodo kami nuay padapanmu, ibagasan ragam lipat soryon namin. Di zamanon say dijujui Portibion hita asahatop marlojong marsaulihon aka namanggohi rohata. Anggo Jesusi maradian do, tarpajal ibana di Golgata, dilehon hosana, asa jupang hita di paradianan nasa sitongna. Alani tatap ma silang nai, ndada holan sitaonon na napatar disi, alay lobi sian itahe, hapataran ni holong nai, hapataran holong nai do na makopkop hita di pangalahod dohot parulaon na sotama di adopan Roma hita tatinggak ma nasa holso ni rohata tupat ni Jesusi bongot mahita tu parsauran dohot ibana na pamalum rohata marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen.
Situa ni malim si songonido tamadi hita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naunggabe tumibo sian akka banua gijang, naso pola ganup ari songon akka situa ni malim i mamboan jumolo pelean taringot tu akka dosana sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehon dirina ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho, disude jolma manusia, nunga dilehonho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang, asa malua hami sian gom-goman ni sibolis, sai parrohai mahami, mamikiri panonon ni anakmu, asa maruli hami, marhite-hite sian hasesan ni dosa, dohot haluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat hami hangoluan sa leleng ni lelengna, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Maredehita. Sinamu Kristus tanda di olomu, Mahisatu di namamu mangalodon sasudi dosamu, Tatangihon mapatik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma induk ni haporsiaoni, jala paujuk kosa, ima Yesus nama nauton persilangani, sikat ni las ni roha tohap naihian, so dietongi hailaon, gabe hundul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon nahombar tupatik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahombar tupatik mi. Amin. Maredehita. Sinamu
tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom. Huhilala hami rikod doa siniroham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbaen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupartopot hami. Tung na jod-joddo hami manimbil si anak kadalanmu nabadiay. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan jolom. Ala ni dosa nami. Aindang dihalomon roham hamatean niya kapardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama salhud na hagyuduhon nami. Dohot pangalosyon nami. Marhite-hite pangulo nami na sasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon nitod di porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na si songoni, nahudul di siamun ni habangsa di hatongamon na di Banua Ginjang. Di baheni tabahen ibana do panguluhon ro di ujung na aka nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Ginjang. Maredeta. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di pesta perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di pesalmen biddu 22 ayat sada sahatu ayat 12 ende sian si Daud ale debataku buasa tung tadi konom mau saya mandadao do akahata ni anggu-anggu sian hatu auku. Alai nabadia do anggoho marhabang sahon aka puji-pujion ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi, jala malua manasida, marhapor santuhodo nasida, jaladang tarurak. Sude akan marnida au, marlek-lekiton au, di pangkanggang ni baba dohot, mangupir-ngupir.
Hodo natangon na manait au sian apuan, siap pos rohaku mangosop bagot ni dainang. Unang mandaw-daw ho sianaw ay donok nama parmaraan ay suadong si patupaki ido sahatna. Martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upeop sa amen. Maredehita. Taha tindakon maha porsiaotay, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinumbuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanu atoro dung di tanah, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau huntul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pa imamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan anak Kristen akka na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu do sogot daging halak nang mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigima ende pujian nasi norohan ni ina kamis dungi duduti ma anon dohot ama Jeriko.
Sunggul-sunggul dong sipul parmingguan pukul 10 wib tau duti ma muse tu ulaon na hohom pukul 10:04 wib. Ditiki manjalo roti dohot anggur ulaon na badia Roma anon tujolo mar 10 halak. Di hari Minggu tanggal 5 April 2020 do ibadah buha-buha ijuk masuk pukul 5 wib inganan di gereja Riama Hita Ro Mandohotisa. Tapi kema ende pujian nasi norahon ni ama salom.
refleksi silang ditongani parsorion ni ngulutta. Kuria na hinaholongan ni Tuhatta, ditongani zaman na ribur diambisi do roha na hud diarta, tatap masilang ni Tuhani di Golgata, jongjong silang ni Kristusi, ndada haumas si tonduran, alai ima alus tungolu do roha na marhoi-hoi. Ditongani beban ekonomi na manosak ngulu niya keluarga, dohot masa depan nahira tertutup binahen ni obun na hafal. Silang ni Jesusi manungguli rohata, nunga jumolo di bolus Yesus dalan narahis, dang dibagabagahon ngulu na swadong si tuhuhon, alay dibagabagahon do narade ibana rap dohot hita manuhutsa. Ditongani parsalisian, pangiburuon do rohadiri na jojot, mangisorbut dohot parsaurata, masay labok do sian silangi hita dipisang, alay tajom asa tabuno rohadiri, asa patar mangula holong ni rohata. Dia kana marsahit na makilala pujung songot tadiyang na hapulon, manang di jehehon dongan, tatap ma tangan na hona labangi, labas do dibuhay laho marhaul jala pamalum aka bugang ni roha na soboy di ida si malolokta. Silang ni Kristus di zamanon, dada tada di halawao ni, alay tada hamang ngondoy stongdoy, dang mabiar behami di godang ni pakirion, alay di tongan ni pakilalan ido, di pabisar do habatiuron, silang mido gugunami, dohot napahot pakilaon nami. Amen. Mared de mahita huhudma tapapungu peleata. Saluta
Dameni debatana sumurung sian salut roha, ima nama ngaramoti akka hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita salut namanginang. Tajakon mahatan ni dibata ima di parningotan ni hamamate ni tuata Yesus Kristus na nenet sian Evangelium Matius bidu 27 mamuka sian ayat 45 rodi 56 songono mahatana. Alai olat ni hosniari ro dipukul tolu holoma sadok tanui. Alai tar dipukul tolu dipanggil Yesus ma suarana. Dianggukon ma ale debataku buasa tung tadi konon muahu eli lama sababtani. Alai ubegeini na deba sian akana jongjong disi nama jo si Eliado. Dungi Pitor marlu jong masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tuna asom. Di palohok ma tu tolong pa inumhon ibana. Alai nadeba nari madok pa sombu jolo taidama manang naolo ro si Elia paluan ibana. Alai diulai Yesus ma marsuara nagugung dungitos ma hosana. Laos dinasatok ini maribak mahire-hire na dibagas joro sian kicang ro di toru. Dungi humutal matanui mariga ma dohot akka batu mamak mukap ma akka tanoman dungi hehe ma daging ni torop na badia akka namudum disi gaberuar manasida sian akka tanomani. Jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tu torop halak alai dung diida iduk ni soldadui rabdot akadonganna na jumaga Yesus lalui ro di akana masai mabiar situ manasida ninnama tutu doon anak ni debata alaya dong madisi torop boru-boru na manatap madau-dau. Ima akka naung mangihuton Yesus sian Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena ma sada sian nasida dohot si Maria inani Jakobus dohot Joseph dohot inani akka anak ni si Zebedeus. Ima sahatna tonga manginang marsijalanga mahita tadok ma tutu doon anak ni debata jalak kamu ma hambirang ma los doko kamu ma tutu doon anak ni debata tutu doon anak ni debata. Mulia tema parningotan di hari hamamate ni Tuhan Yesus ido na tapatupa di bagasan sadarion ubahen marpung hita di bagas garejaon bagas corona badiaon sada ari parningotan namasai homi jala arga situtudo dia kana porsia taringot tu ha Kristenonota di sadok portibion. Amanginang huriana henolongan ariodo na ginoaran ima Good Friday Jumat Agung. Lapatan na hari na denggan. Molo di pikir-pikiron dia do hina denggan niari sadari di natar silang Tuhan Yesus di Golgata dukon dipaksa manuhuk silang na borati di dalam namaol na ginoaran ima
Via Dolorosa ragamdo disi pambahenan ni natorop tu Yesus adong maina mangaliai mandangguri batu dohop manijuri jala mamastapi ibana jala dung sahat di Golgata di parsilakon ma Yesus alani di bagasan ari nagok sitaonon dohot hadameon sadarion marhite pamerengan marhite pangalaka dohot hata naruar sian pamanganna tung swadong na subang manang na humurang rupani padok na tung hata na siniraan do jala nama sayuli doa manginang sude ruar sian pamangan ni Yesus didok ibana ale amang marpamuati marohamida nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidaon. Dia sudah diludahi, dia sudah ditampar, dilempari batu dan dicaci maki dan sebagainya. Tetapi di kayu salib dia mengatakan, Bapa, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Dang bui ulahono ni jol maun, dang bui dohono ni jol maun. Anggo jolma holan digotil tor baloson nado dang bui di orom dirina lahomadok hatana sodengkan dia tidak sabar menahan amarah ima beda ni jolma dohot Tuhan Yesus Kristus alani di hata Yohanes madok ay songonod do holong ni rohani di bata. Lanjut tuh kamu. Tema. Adong do na Kristen, adong na su Kristen berengo. Ay songonod do holong ni rohani di bata tu portibian pola do anak na sasadai di lehon asa holan Tuhan Yesus ma nabadia na sempurna bahasa nasional na ikut tua Yesus ma sinuru ni amana siang benuagi jangi asa paluahon sude jolma na di portibion edo ubahen naro ibana gabe Tuhan namate jala tu hari Minggu tanggal 5 gawe Tuhan nama ngulu ma ibana Tuhan yang mati dan Tuhan yang hidup lapatanna molo mate jolmai dangi ujung ninguluna ala ima proses transformasi lahotu hanguluan na sora suda ala ni molo adong na mate nang tangis mulai ate dohonon mulai ate ma Tuhan itu dong, unang tangis yamu. Alai do Tuhan Yesus do tangis si madirim lapatan na se sama dosam molo mardosa ho molo marsalah ho. Alai unang ulak marulak diulai ho dosam. Ala holong do Tuhan Yesus sotung gabeyi alasan ni nguluni hita jolma. Ale amang marpamuati marohamida nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai omma balos ni Yesus sude nah hasit na pinamasa ni jolma tu ibana tutudo ibana anak ni debata ido topik ni pesta ni hita di parningotan ari hamamation tutudo ibana anak ni debata molo didok tutu
molo dihita akan porsia dak pola gabe sada halongangan mabigi hata obe jala mandokon alai bohado hita laho makat tidak konin waeng natutudo ibana anak ni debata ido apala unuk ni ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus molo tadok nakin tutudo ibana anak ni debata berarti dangadongbe siana asing Tuhan sasadaima na ikon si puji-pujiota sahat ro di ujung ni ngoluon. Amin. Ikonido. Garis merahna, benang merahna. Underline na ikonido. Garis bawahna. Molo tadok tutudo ibana anak ni debata song topik ni mingguon atong ikon tahat tidak kodoi di nguluta alana nunga di merdekahon debata hita marhite hama matena anggo Indonesia Raya tahun 17 Agustus 1945 do ima ikrar kemerdekaan ala yang gohita akan porsia asabotota manginang nuaing mahita kemerdekaata halak Kristen ala nunga malua hita sian sude dosa ala hamamate ni Yesus Kristus dohot ha heheon ni Yesus Kristus ido ubahet didok ibana masikat ni patiki dialah segalanya yang menyempurnakan melengkapi kehidupan kita. Amin. Jadi dangadong be biar ni roha hita namang ulon ala adong do Yesus laho madungan hita dingulu taon siganuk ari atong ido na kota hati dakon marhite turpukon ruar sian pamangan ni aka na manghumi jala mempersilakko Yesus do sesuatu yang berlawanan tentunya dan sungguh aneh alai na bui mubado roha dohot pikiran ni colma alani aka na masa tarmobi molo mangula todi parbadiai alani mamanginang hurian na hinolongan di bagasan Yesus Kristus parningotan diari hamamate ni Tuhan Yesus ima sada ari na masai arga situtu na umarga maut sian natal hatutu buni Tuhan Yesus dok na asing alana malua hita dipalua hita kita dimerdekakan ternyata kita menjadi anak-anak yang berpengharapan aka nau porsia hitaon ima jolma na marpak kirimot do hita jadi dangarung takdir di hita songonan irot itu tanggasan sudah takdirnya aku miskin sudah takdirnya aku begini dangadongi sotung diha porsia hamui alai jolma na marpak kirimon do hita di sudinai kita harus berpengharapan dalam hidup ini. Terus ido ubahen peribahasa Indonesia madok kegagalan adalah guru yang terbaik. Jadi muladong nagagal hamu dang jadi sitiro kamu di keluarga di anak muna sotung frustasi hamu sotung hata-hata na mago di baik kamu di Tuhan Yesus anggu-anggu munai alai dok koma toktong doa Tuhan marpak kirimo dirim marite hamatian dot haehion
ubahena toktong di paluaho am isen dosa nami. Mulai itu Tuhan dono nami ala gabe jolma namar pakirim dohami. Makirim hami di ngulu nami Tuhan asa hotok tong paheheon todi nang daging nami. Asa marlapatan hami tutu Tuhan laho makobasi diri nami nang keluarga nami. Atong Tuhan mulai ate mau pasatami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Mari de Mahita. Yesus sudah
Huriani Tuhata di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion udu tatta do marulon nabadia hobartu natinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna adorang so ditakup ibana. Ulaon nabadiaon ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesaan ni dosa dohot padan nai baru taringot tu hangoluan na sorasuda. Adorang so tapuka hu pasunggulok kami mana parjolo akan adohot marulon nabadia ima akan naung makatidakon haporsiaonna. Napaduahon molotung adong ruas ni huria natongot ditoru ni ruhut parmahanio dohot pamitsangion ni huria dang parsidohot di ulaon nabadiaon. Tatibangi ma hadiriota lahomat jalo panganan nabadiai marid de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai lehon matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makkokop hami pargogoy mahami masuadahod diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsion na mangului saitaiti rohanami asa lammalungun hami tu banua gijang asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus amen. Hita akan napinarhamaul ni debata ita sakapin nuaing naing mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulon nabadia asa unang hona manang ise sian hitaon. Ai holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jalan na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiai alayak kana doho marulon nabadia unang be di oloi sibolis unang be di dati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siani tunggo tapon hamuma hosom dohot late ni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mulak mangolu humokop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatak kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu masuk kusukunon jongjong mahamu saluhutna parjolo di parhatuturohan do halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatuturoham dokma olo paduahon namarsak doroham alani dosami jala di pangi doroham neng malua ho nuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo patuluhon
Di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo paupaton olo doho manggota ponsian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardengga dohot halak na mangarsaiho jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapauduk bema rohatta jala tatopoti masude dosata ihuton hamuma tangiangon di bagasan rohamu nabe martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ai jojot hulau si hami patikmu tama dohona uhummu hami nuaing dohot sugut molo balos sonommu tu hami hobbartu pabahenan nami alayala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu humokop hami ala ni ubain nahum hami mangidot ho asi maroham di hami sai jalo mahami sai sesa masude dosa nami jalalehot to di parbadia tu hami asa margogo hami mangalon nasa dosa dohot mangulahon nahobar tulomo ni roham saliling di tano oddope hami amin atong hamu akan namanopoti dosa muna jala na mauas di asin ni rohani debata say sahat matuhamu nahin na porsia amuna mga saon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu posma rohamu nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot tod di parbadia amin ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tugihut tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na punah harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na amin hudul mahamu saluhutna maredde mahita atong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matu akka sisianna huhut madidok jalo hamuma jala pangan ma dagi kudoi nani lehon tuhamatean humokop hamu bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun na sida mangat dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matuna sida jalo hamuma sude hamu manginum siani
Ia panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarhu naniu sehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong nungarade sude ida zalade hamuma dengan bahasa ni debata Roma hamu tujulu sa 10 halak. Mari demahita. Yesus, hidup, siapa
Martangi Yang Mahita. Puji matuhad debata ale todiku jalan asa rohakku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji matuhad debata ale todiku jala unang tung halupahod dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalumak kasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardenggan basa do tuhad debata, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhitan na hobartu dosatta, jala dang dibalosot tuhitan na hobartu hajahatotta. Songon asiniroha ni ama-ama tuaka anak konnado, asiniroha ni tuhad debata diak kana makkabiari ibana. Nung katakas di patuduhod debata holong nirohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju pardosa dopehita atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujian ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do tuhad debata olat nion rodi salileng nililingna amen. Marid de mahita sian nomor sia ayat sada los jongjong mahita saluhutna. Tuhan
orangnya koma peliata. Ale di bata amah nami na di banua gicang. Hodo harorani salut silehon-lehon na denggadok nasa uli basa na mauli utus. Upasahat hami masya na nilahmi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uwap na husus ti jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasi yang hami pilihan non. Patimbulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadda hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na gurangi. Gumodang duisian holong ni rohan ni ama-ama dohot ina-ina di anakon na. Tung naso tartimbang do godang dohot arga ni sileon-leon mi di hami. Ay anakmu nasasadai disuruh hoga be jolma. Manaon pardangulan isa-hisa dohot pastap-pastap gabe terpajal ibana. Jala tu hamatian mokop hami. Mauliate marohanami ala naung sae utang nami. Jala malua hami sian dosa. Sian hamatian do sian gum-guman ni sibulis. Ala ni pujion nami maguarmu nabadiai. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nang mamorsan dosa nami dohot dosa ni hacol maun mauliate maroha nami tuho jala pujion nami mahoro di saliling nililingna say tatap mahuriam na hinokopmu jala na pinapungmi say pahot marihami hasesaani dosa do dame na pinatupami say payas jala parbadiai mahami asa tarbuan ho hami tu banua kicang pas saur hon hami tuakana badiai sai bunu jala parsilak konma jolma na buruki do sakap-sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua kicangi upasahat hami madiri nami tuho jala huleon hami rohanami bahen ingananmu ala naung diokop ho hami di ho mahami jala ho di hami sai unang loas hami sirang sian ho dongani mahami jala saur maho tu hami sai patugu maha porsion nami tu ho asa hot lakanami rodi ujung ni hamatian sai ramuti ma akar wasmu nama maritan holong ni roham dohot dalan naung pina tu pami atong manang mangulu manang mate pihami odo Tuhan nami dohot raja nami sai asi maroham ingok mahami di hasangapun mi jala buan hami tuha sonangan na di lambung ni debata alea manami na di bano kijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajamu sai saut malomon roham di bano tongon songon na di banua kijang lehon matu hami starion hangulua siapari sesa marusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togio tu pangunjunan palua mahami sian pangagong Salele
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodak kon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopak kon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur hom madamena, tuto dim amin. Amin. Horas madihimu. Ta jalang mana dihabirang siya mutabi laos songoni mamanginang alanga